Sonido de Esperanza, la historia de Possum Trot, ya está disponible en cines de Estados Unidos y Puerto Rico. Distribuida por Angel Studios y producida por Leticia Wright de Pantera Negra. Basada en una historia real, la película sigue cómo la pareja junto con 22 familias adoptaron a 77 de los niños más difíciles de ubicar en el sistema de cuidado de crianza local de su ciudad e iniciaron un movimiento para proteger a los niños vulnerables que continúan hoy.